Azul, ṣbaḥ lxir merra fell-awen, tikkelt nniḍen di tedwilt n tcerɛit, s tura alammi 12. Ass-nni, lɛeslama-inek i Ccix Burbi Ɛebderreḥman, Radyu n Tizi Uzzu, akken ad d-ijaweb akk merra ɣef yisteqsiyen-nwen. Ccix Saɛid Buyezrawen iqqar yesḥassef mliḥ imi ur d-yusi ara ar tedwilt-agi, tilaq d netta i yellin ass-agi, walakin atan, lḥemdullah, yella deg umkan-is Ccix Burbiya. Ɛeslama-inek. Ɛeslama fell-awen, barakallahu fikum. Amek i tettilim? Labas, lḥemdulillah. Lḥemdulillah, Ccix, nebdu yeɛni ahat ad nǧaweb ɣef kra n yisteqsiyen. Ɛelǧiya seg At Dwala, ɛeslama-inem. Azul fell-awen. Ɛeslama. Xir a Ccix? Axir lɛafiya, xir. Ass-agi bɣiɣ ad steqsiɣ asteqsi amenzu ɣef yiḍ i yesɛan azal-is. Donc, بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. Aussi, daɣen, قال صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Donc, رواه البخاري. Donc, d iḍ daɣ i yesɛan azal-is, d iḍ deg ideg bnadem yezmer ad iqerreb ɣer Rebbi subḥanu, d iḍ deg ideg bnadem yezmer ad ikter aṭas Leqran, taẓallit, dduɛa, zakat. Ma nwali lejdud-nneɣ, xas akken ur ɣrin ara, fkan-as azal-is zik-nni, amek i ttreḥḥiben yis. Même imensi-ines weḥd-s, c'est-à-dire, ma nuɣal ɣer les traditions. Ɛelǧiya. Oui. Ma ulac uɣilif i leɛnaya-m, aṭas nniḍen i yebɣan ad d-ssiwlen ahat isteqsiyen. Efk-aɣ-d asteqsi. Maɛlic, isem-nni Ccix ad ɣ-d-ihder amek ad nesfaydi seg iḍ-agi n 27. Tanemmirt a Ɛelǧiya. Ṣaḥ. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Asteqsi, am akken i d-tenna Ɛelǧiya, twalaḍ, 27 nekni dagi ɣer-neɣ d tidet yesɛa azal, xeddmen-as imensi, nettqabal-it ahat weḥd-s gar wussan-agi n Remḍan nniḍen ɛla kulli ḥal, walakin 27 ahat lḥaǧa nniḍen akka ciṭuḥ. Tenna-yak, Ccix, amek, d acu, neɣ ad d-nuɣal qbel, ad d-neṭṭef asteqsi nniḍen. Nasima si Mɛatqa, ɛeslama Nasima. Oui. Ṣbaḥ lxir. Allô? Ṣbaḥ lxir, ɛeslama, mi d-nsel. Nasima, Nasima, ad d-nsel akken ilaq lḥal, ma ulac uɣilif, efk-aɣ-d asteqsi. Wagi ma sella. Allô? Ɛeslama-inem, ṣbaḥ lxir. Bxir. Axir lɛafiya. Abu Ɛebdeslam. Mačči d Abu Ɛebdeslam, nekk d Saɛid, yid-i Ccix Burbiya. Anɛam. Sɛiɣ asteqsi, a Ccix. Anɛam, am nsel, am nsel. Asteqsi-inem. Amek? Asteqsi-inem, a weltma. Allô? Am nsel, am nsel. Sɛiɣ asteqsi, a Ccix, ɣef ineɣluyen. Ineɣluyen-agi irkelli teqqarem d lḥak, d lḥenni, ma yeqqen, ma teqqen teslit, par exemple, ilaq ad ikcem uqrur amecṭuḥ fell-as, neɣ ilaq ad ikcem ṣafi ɣef uqrur amecṭuḥ. Ur ẓriɣ est-ce que d ṣṣeḥ neɣ d lbidɛa, neɣ. Sefhem-d mliḥ asteqsi-inem, ma ulac uɣilif. Ineɣluyen-agi akked lḥenni. Nekkni llan ɣur-neɣ, est-ce que tessnem-ten kunwi neɣ? Zeɛma tfehmeḍ, Ccix. Ma lḥenni, yeɛni, ḥaǧa Par exemple, tislit, ma teqqen lḥenni neɣ amẓehher ad yeqqen lḥenni. Hi, après, ilaq zeɛma ad ikcem ɣef ṣṣebyan wayeḍ, neɣ akka i d-qqaren ɣur-neɣ, zeɛma ad ihlek ṣṣebyan-nni, neɣ ad ikcem ɣef teslit tayeḍ. Ma daɣen ineɣluyen-agi ttɛelliqen, zeɛma ttɛelliqent, mi qrib ad teddu teslit neɣ amẓehher, ad tɛelleq akka tarṣaṣt, ẓriɣ acu akk ttɛelliqen. Lmelḥ ukli, pa teqqaren, ṣafi ilaq win ay iɛellqen annect-nni, wigi-nni ilaq ad ikcem ɣef ṣṣebyan, par exemple, ur iɛelliqen ara, neɣ tislit ur tɛelleq ara. Ṣafi ilaq ma ɛellqen ad ɛellqen akk, ma ur ɛellqen ara. Ẓer est-ce que texisti neɣ d leḥram akk lecɣal-agi, neɣ? Yerbeḥ a Nasima, ad tesleḍ i tririt, ad tesleḍ i lejwab. Tfehmeḍ asteqsi akken iwata lḥal, Ccix. Iban. Ahat ad neṭṭef ayen sawel wis tlata, si sin akin ad nebdu, yeɛni. Ad d-njaweb akk f ubrid neɣ f yiwet n tikkelt f isteqsiyen-agi. Allô, lɛeslama. Lɛeslama. Ma terseḍ lsas? Ma yella d ṣṣeḥ ilaq ad teẓreḍ, obligé ad teẓreḍ, neɣ ilaq ara ṣafi. Ma qqaren zeɛma ilaq-ak ad teẓreḍ, zeɛma idammen akka, ma yella d ṣṣeḥ neɣ normal xas ur teẓriḍ ara, ṣafi, han lmakla teččeḍ akk lli ma tṣafeḍ, mais ṣaḥit. Tanemmirt, ad nebdu ahat, ccix, ad nǧaweb f isteqsiyen. Ɛelǧiya seg At Dwala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Asteqsi-ines, yeɛni, tenna-d tazwart d awal, tenna-d s wazal-is, xaṭer icudd ar yiḍ n meqqar n Laylat Lqadr, u Rebbi subḥanu tenna-d akk, yeɛni, aṭas n lumuṛ i d-tefka d ayen iṣeḥḥan. Yiḍ-agi yefka-as Rebbi azal, isemma-yas Laylat Lqadr, u lqadr d leqder, ula di taɛrabt akka, القدر وما قدروا الله حق قدره. Rebbi subḥanu yenna-d iḍ-agi yif 83, yeɛni, iseggasen, خير من 1000 شهر. 1000 cahr-agi, ḥawali 83 iseggasen. Yiwen yiḍ yif 83 iseggasen. U terna-d tenna-d lḥadit أن من أحيا ليلة القدر, yeɛni win i tt-id-iḥyun, win, yeɛni, ixedmen deg-s ayen i ilaqen ad d-nini tura, غفر له ما تقدم من ذنبه. U dduɛa tani Ɛica tenna-yas i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: إذا أدركتني ليلة القدر, ma ilaq li ɛaceɣ arama d yiḍ-agi, acu ad d-iniɣ? Yenna-yas, ini-d ya Ɛica: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني, neɣ فاعف عنا. Yenna-yas, yeɛni, wara-yas Nnbi ucbiḥ acu ad d-tini Ɛica, tameṭṭut n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Iḍ-agi n ṣṣeḥ yesɛa azal ameqqran, atan tezwar-d awal tani keččini, a Saɛid, tḥeyyun-t-id Leqbayel, ttaken-as azal-is, ẓran ttruḥun akk ar leǧwameɛ, ur ttaǧǧan ara, yeɛni, ḥeyyun-t-id. Lfat ttruḥun akk ar leǧwameɛ, ḥyan-t-id. Wagi d, yeɛni, d leǧwab amezwaru. U Laylat Lqadr-agi, Rebbi subḥanu yerra-tt di 10 wussan ineggura n Remḍan. U aṭas imusnawen, mačči kan 27, walakin aṭas imusnawen, ula d ṣṣuḥaba, i d-iqqaren belli d llayla, yeɛni Laylat Lqadr, llan kra i d-iqqaren, lmuhim, i wakken yiwen ad d-iḥyu 10 ussan-agi. Tura ad nuɣal acu ilaq ad ixdem yiwen, leǧwab ar weltma-tneɣ Ɛelǧiya. Tamezwarut, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d: إذا دخلت العشر الأواخر, ma d-kecmen 10 الأواخر, anda 10 taneggarut n Remḍan, anda tella Laylat Lqadr-agi, anda yella yiḍ-agi, yenna-ak Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: أحيا الليلة-agi وأيقظ أهله, icemmer ɣef iɣallen-is, yeḥya-d iḍ-nni. S wacu? Tamezwarut s tẓallit. Taẓallit. Taẓallit n deg yiḍ. Taẓallit n deg yiḍ ad tebdu beɛd lɛica. Qbel, après lɛica, iḍ-agi ad yebdu arama d tafejrit. Akkagi i t-id-iḥyu Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ur yettaṭṭas ara. Ur yettaṭṭas ara du tout, yeɛni. Axaṭer يحييه 100%. Wagi akka i yella Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. أقل قليل, le minimum, ad tẓalleḍ snat terkiɛin beɛd lɛica. Snat terkiɛin beɛd lɛica. U ttarawiḥ, ça fait partie n qiyam lleyl. Ça fait partie. Ula d ttarawiḥ, yeḥya-tt-id yiwen. Ma yella yeẓẓul kan ttarawiḥ, atan yeḥya-tt-id. Bac ad nẓer akka. Iḥyu-tt-id Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم tani di qiraat Lqur'an. Ad iɣer awal n Ṛebbi subḥanu, ttxettamen ṣṣaḥaba. Ṣṣaḥaba akk xettmen Lqur'an Lkarim di 10-nni kan, mačči si début armi la fin. Non. Di 10-nni kan, llan kra ixettmen di 3 ayyam ineggura. Llan kra, yeɛni, ttxettamen awal n Ṛebbi subḥanu. Qqaren aṭas n Lqur'an Lkarim. Wagi lamer wis sin, yeɛni taẓallit, akked qiraat Lqur'an Lkarim. Lamer wis tlata d dduɛa. Tenbda-d awal, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-yas i Ɛica: ادعوا. Axaṭer dduɛa mustajab di Laylat Lqadr, yenna-yas kter ddeɛwat, ddeɛwa n lxir di 10 ussan ineggura, s lxuṣuṣ deg yiḍ umi neqqar Laylat Lqadr. Yernu Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم wis rebɛa, lamer wis rebɛa, ṣṣadaqa. Ṣṣadaqa, fagi d-tusa ula zakat lfeṭr, neɣ lfeṭra, tettili à la fin, i tettili, yeɛni n Remḍan. Walakin akk imusnawen qqaren tbeddu s lxuṣuṣ si 27, surtout les 3 jours-nni, xaṭer aṭas imeɣban i d-yettasen leǧwameɛ, ttḥewwisen, yeɛni, ad ṣeddqen fell-asen kra iɛerḍiyen, kra lmuḥsinin, ad d-afen lmuminin, yeɛni, ttwaheggan i wannect-agi, ẓran axaṭer d lxedma i yella ixeddem Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم aṭas, ɣef wannect-agi ṣṣadaqa telha mliḥ d yiḍ n Laylat Lqadr-agi, ddeɛwat, amek i d-nenna, ṣṣadaqa, Lqur'an, taẓallit, iḥeyyu-d tani axxam-is, isker-iten-id irkulli, isker-d akk axxam-is, ama d tameṭṭut-is, ama d yessi-s, ama iqqar-as ilaq ad t-id-neḥyu akkagi, ɣef tikkelt ad neẓẓal irkulli, wakken Ṛebbi ad d-iwali akkagi, neḥya-d akk amek i nella Laylat Lqadr-agi, s lxuṣuṣ, ur ilaq ad truḥ taẓallit n lefjer, umi neqqar tafejrit, ur ilaq ad truḥ taẓallit-agi n ṣṣubḥ, neɣ taẓallit n lefjer. 10 ayyam ineggura di tɛecṛet n ccehr Remḍan, mačči alamma d 27. Mačči alamma d 27. Tbeddu, yeɛni, s yiḍ n wass-a, yeɛni. Tanemmirt, ccix. Nasima tefka-d asteqsi-nni, tenna-d lḥenni. Tura ma Lḥenni atan wagi lḥaǧa yellan di lɛada, yezmer ad t-ixdem yiwen, ama ugrud, yeɛni ma d-yas 27, neɣ lextana, neɣ tameṭṭut ad teqqen lḥenni, argaz ad iqqen lḥenni, wagi yeɛni ulac walu fell-as. Ama ayen yettɛelliqen irkelli, wagi tura tuɣal d nniya. Akkagi sen-tsemma, walakin d tamaim, nefhem d tamima, ayen yettɛelliqen akkagi, tura ad d-tuɣal ar nniya. Ma yella yiwen iwala belli kma iɛelleq tarṣaṣ ur k-yettarra fell-as, wagi ur yeǧuz ara. Rebbi yettarran lmaḍerra, d Rebbi yettarran tiṭ n dir, d Rebbi, yeɛni d Rebbi d kulci. Nekkni akkagi, wagi d liman-nneɣ, wagi d liman iṣeḥḥan. Ma yella d lɛada, akkagi yiwen ur yeẓra ara, iɛelleq akka, walakin ur yeẓra ara, yakk, ad d-nini tigi d lɛadat. Kul yiwen Rebbi t-iḥaseb ɣef nniya-ines, walakin lafḍal yiwen, yeɛni ad iviti ayen icukk deg-s, u ddin-nneɣ iqqar daymen amek i d-neqqar, tbeɛ ayen yellan iṣeḥḥa, yak akka, ṭṭef d win, amek i qqaren akkagi tura, ur k-ittaǧǧan ara, ma tiliḍ di ḍiq, wagi d Rebbi subḥanu, d netta i d lḥey, amek i qqaren كل حاجة يزول، كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Akka, yeɛni, azen-d ara kan bixtiṣar useqsi-agi-ines. Asteqsi nniḍen daɣen akit n weltma-tneɣ-nni tis tlata i d-yessawlen, testeqsa-d ɣef lsas. Twalaḍ, nekkni dagi aṭas, ur ẓriɣ ara anda nniḍen, walakin dagi ar ɣer-neɣ, timetti-nneɣ taqbaylit, ma nebnu, ad ikker yiwen ad ibnu axxam, ad yeɣz lsas, ad yezlu. Ad s-yezlu. Neṣṣeḥ, tamezlit. U yerna ccix daɣen akit, nnan-ak, llan kra n yexxamen lebɛid, ttwazdaɣen. Ad ttqeṣṣiren akkagi lɣaci i tudrin akk merra, s-ini acuɣer, axaṭer ur s-yezli ara. Tura, acu yellan di ddin ma txedmeḍ lsas neɣ ma tebnuḍ? Yella ad tefkeḍ ṣṣadaqa. Ma yella wagi i yellan di ddin-nneɣ, yella même xeddmen di lweqt n ṣṣuḥaba u ttabiɛin, xeddmen imensi, imekli, ama deg umezwaru, ma sersen lsas, neɣ ma yekfu uxxam, ttakken. Atan acu bac ad yerr yiwen tiṭ, bac ad yerr ar lḥaǧa n dir ɣef uxxam, ad issečč imeɣban, akka akka. Ɣef udem n Rebbi subḥanu. Ama timezlit, ɛibada. Nekkni neẓra belli yiwen ma yezlu lḥaǧa d lɛibada. U lɛibada ilaq ad tili lillahi subḥanah. Ilaq ad tili ɣef udem n Rebbi subḥanu. Nekkni Rebbi i ɣ-d-yennan iǧuz i wakken ad tezluḍ. Donc ma nezlu, nezlu i Rebbi subḥanu. C'est très, très important. Tagi d nniya. Nniya ulac talaɛub deg-s. Yezmer ad yini yiwen di umur n ddunit, maɛlic, mais l'umur n lɛibada. Yebɣa ad yerr lḥaǧa n dir. Ilaq ad yili ɣef udem n Rebbi subḥanu. Nekkni ur nettamen ara yiwen ur yexdim ara akka, donc yuɣ-it annect-a akk. Non, ad nettwali belli daymen yiwen ad iṭṭef di Rebbi subḥanu, amek i d-zwareɣ awal, d Rebbi, فهو الضار والنافع, d Rebbi i yesɛan ṣṣifat-agi irkelli. Ɣef annect-agi tagi d lɛadat i yellan, uzlet akka d lɛadat. Yiwen ɛla laqal ma yella ixdem-it, ilaq ad yili لوجه الله. Atan acu ad d-nernu. Ma yella ixdem ḥaǧa, ilaq ad yili i wudem n Rebbi subḥanu. Ur s-iqqar ara wagi xedmeɣ-t i wagi uẓru-yagi, neɣ i wagi. Ma ur tezliḍ ara yettma ulac, ɣas walakin ma tezliḍ ilaq ad yili wudem n Rebbi. Exact. Ma yella yezla yiwen ilaq ad yili i wudem n Rebbi subḥanu. Ma yella ur yezla ara, mi yekfa uxxam ad ixdem ṣṣadaqa, kullec ad iruḥ بإذن الله. Saɛdiya, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Saɛdiya, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir fell-awen, ṣaḥ Remḍan-nwen. Ɛeslama, ṣaḥḥit, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ṣaḥ Remḍan-nwen ula d kemm. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Axir a ccix? Axir lɛafiya, axir. Sɛiɣ weltma tehzeg, taqrib truḥ tfad la radio, bɣiɣ mi tesɛiḍ zeɛma d uran. Safi tezga-s mliḥ, bḥal akka tettufri. Mbeɛd, nruḥ sɛedda tikkwal belli zeɛma d uran i tehzeg. Après, nni-as, ilaq ara tuẓameḍ. Mbeɛd, nettat teqqar-as ixdem ṣafi s ddwawi, ilaq ara tuẓam. Ṣafi teqqar-as zemreɣ ad, amek zemreɣ, ma yella teḥda, ad terri. Ma ur tezmir ara, amek ad texdem, est-ce que tezmer ad testeq fell-as, neɣ acu ad texdem? Après, nekk dɣa-k, sɛiɣ nekk dɣa-k iḍelli, ḥaca-k, sɛiɣ tarda-inu tɛedda déjà 12 n yum tura. Mi yella deg wass-agi, ḥaca-k ttruḥun-iyi idammen, ṣṣbeḥ kan, après, uɣaleɣ ṣfuɣ normal, ad cucfeɣ, ad ẓalleɣ. Mi bɣiɣ ɣef Remḍan, amek ad xedmeɣ, est-ce que ṣṣeḥḥa neɣ ad t-ɛawdeɣ? Ṣaḥḥa. Ṣaḥḥa Remḍan, ṣaḥḥa. Ṣaḥḥa Rebbi, ṣaḥḥa Rebbi. Tanemmirt, Saɛdiya, ad tesleḍ i lejwab, ad neṭṭef asteqsi nniḍen a Lyas. Iwakken ad njaweb f ubrid. Tefka asteqsi, Ccix Burbiya. Naɛam, ɛeslama. Axir a Ccix. Axir lɛafiya, axir. Ṣaḥḥa Remḍan-nwen. Ad iqbel Rebbi fell-aneɣ, fell-awen, ncallah. Ncallah. A Ccix, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ nekkini, d taxeddamt. Après, deg yiḍ nekkini ur ttẓallaɣ ara ttarawiḥ, qqareɣ Lqur'an. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma yeɛni ilaq ad, Ad ẓẓalleɣ ttarawiḥ ay axir neɣ ad ɣreɣ Lqur'an? Puisque ɛegguɣ, ur zmireɣ ara ad ẓẓalleɣ ttarawiḥ, ad rreɣ ad ɣreɣ Lqur'an. Tani ccix, bɣiɣ ad yi-d-tefkeḍ, ma ulac aɣilif, numéro-ik. Numéro, a weltma, numéro tura ad am-t-id-yefk utiknisya, ad am-t-id-yefk tura, ur gezzem ara kan, ad am-t-id-yefk, netta am t-id-yefken, walakin ad d-smektiɣ kan i leɛnaya-nwen, wigad i ɣ-d-yessawlen, slet-d s ttawil n tilifun, ur d-sellet ara s ttawil n ṛṛadyu, xaṭer yettuɣal-aɣ-d ṣṣut, ula d nekkni ar dagi, ur d-sellen ara akken iwata lḥal, neɣ ssenqset-as, au moins ssenqset-as akka ciṭuḥ la radio. Sɛeddi a ccix. Asteqsi-ines, yeɛni, nǧaweb-d aṭas iberdan fell-as. Remḍan, Ṛebbi subḥanahu iferḍ-it-id ɣef win izemren, ɣef win yewwḍen, ɣef win iṣeḥḥan, sɛan tazmert. Xaṭer Remḍan yezmer ad k-iḍur. Yezmer ad k-yini yiwen, yezmer ad k-iḍur. Subḥan Allah, xaṭer yeɛni, icudd ar tezmert, ar tfekka n lɛebd. Ɣef wacu ula d Ṛebbi, ilaq ad nefhem awal-is. Ṛebbi, mi d-ihder ɣef Remḍan, كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Mbeɛd acu d-yenna? فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. فعدة من أيام أخر. Atan Ṛebbi ihder ɣef Remḍan, mbeɛd yenna-d win yellan yehlek, neɣ yella d amsebrid, ur s-yezmir ara, ur s-yezmir ara, wagi yenna-k فعدة من أيام أخر. Ad s-iɛawed. Ad s-iɛawed ussan nniḍen. Ussan n Ṛebbi, amek i qqaren tura di ddunit, aṭas i yellan. Ad s-iɛawed. Aṭas n wussan i yellan, ad s-iɛawed. Yerna-d wid ur yezmiren ara. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Yenna-d win ur yezmiren ara yakk akken i tudert-is. Ur yezmir akk. Wagi yenna-d lfidya. فدية طعام مساكين. Ad issečč ameɣbun. Ma yessečč yiwen umeɣbun, atan amzun yuẓam. Xaṭer Ṛebbi d-yennan akka, mačči d nekkni. S yiser, ddin s yiser. Ddin s yiser. Mbeɛd yenna-d, ad ikemmel-d vers la fin n l'aya, yenna-d, وأن تصوموا خير لكم. Tura ma yella yiwen iwala, atan il hésite, il hésite, mačči vraiment ur yehlik ara mliḥ mliḥ. Maɛlic, wagi maɛlic, ukan ad yuẓam axir. D akka i d-yenna Ṛebbi subḥanahu. Walakin ma yella yehlek, neɣ yerna-yas-d ṭṭbib, yenna-yas atan ilaq ddwa ad tesweḍ, ur ilaq ara ad tuẓameḍ, atan yewɛer matalan, atan kada, ur yettuẓam ara. Ṛebbi qal: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Aya 29 min surat Nnisa. Ur neqqet ara iman-nwen. L'aya-agi nniḍen min surat Lbaqara. Fa ddin yusr. Anda nniḍen di l'aya, nafs l'aya, mi d-ihder شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من القرآن, ami d-yenna فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر. كذلك, wagi, Ṛebbi yenna فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Ṛebbi yenna-d d lyusr i yebɣa s lɛibadat-agi-nwen. Ma yella ṭṭbib idan yenna-yas-d i weltma-tneɣ-agi ur tettuẓam neɣ i weltma-s, xaṭer weltma-s i yellan tehlek, ad tt-icfu Ṛebbi ncallah, ur tettuẓam ara, amek ad texdem? Ma yekfu Remḍan, ad teɣrem. Ma yella tezmer, ad teɣrem. C'est pas une maladie chronique, yeɛni yeqqimen akkenni, ad teɣrem, ur tesɛi ara lfidya. Ur tesɛi ara lfidya, ur tesɛi ara acu ad tefk. Ma yella teqqim akkenni, ur tezmir ara, ad tefk lfidya, ad tessečč ameɣbun. Yal ass, yal ass, yal ass, akkenni, ma yella 29 yum, 29, ma yella 30 yum i nuẓam, am, ncallah, 30 yum. Tefka-d diɣen akit asteqsi nniḍen, a ccix, ɣef lɛadda. Anɛam, lɛadda nenna-d daymen. Yewɛer ad tt-nfeṣṣel, axaṭer, amek i qqaren, kul lḥala s lḥala-ines. Tella tameṭṭut ay yilin yekfa lɛadda, mbeɛd usan-as-d idammen, walakin idammen-agi mačči d lɛadda. D idammen amedya n lǧerḥ. Tagi ad teẓẓal, ad tuẓam. Tella tt-id-nini akka. Lɛadda-ines tesɛa matalan ass-a 12 n yum. Akka. Ayen ay yernun 12 n yum teẓra par expérience, mi qqaren akka di lɛada, feg-as nsemma lɛada, xaṭer tettuɣal-d. Teẓra mačči d, ur tkeččem ara di lɛada-ines, d idammen normal. Tagi ad teẓẓal, ad tuẓam. Wagi ma yella usan-d kra idammen akkagi, kra n tneqqiḍin akkagi idammen, ur ikeččmen ara di lɛada-ines. Ma yella idammen-agi keččmen ar lɛada, yeɛni ur tfaq belli d idammen ifesden, u s la couleur-ines, amek i qqaren, llawn-ines, tagi d lɛada, ur tettẓalla ara, ur tettuẓam ara. Ma yella d Remḍan, mbeɛd ad tɣermit, amek i neẓra, ma d taẓallit, Rebbi ur tt-ikellef ara i wakken ad teẓẓal. Ttilint daymen snat n lḥalat, ad twali yiwet iman-is anda. Ma tcukk, tcukk, matalan, ad tɛawed ussan-nni. Afḍal, ma yella tcukk. Tessawel-d, uqbel ad nerr usteqsi-agi nniḍen, Nadiya si Tizi Uzzu, ad neṭṭef asiwel nniḍen i d-yenna Lyas. Assalamu ɛlikum. Ssalam wa rahmatullah. Ssalam. Bɣiɣ ad steqsiɣ a ccix, sɛiɣ weltma tehlek, ṣafi 3 ayyam ayagi, tesɛa l'angine. Umbeɛd imaren, mi truḥ ɣer ṭṭbib, xedmen-as tissegnit. Mi s-xedmen tissegnit, tuɣal-d c'est pas ça, la fièvre et tout, nekki nniɣ-as xas ečč-it. Umbeɛd tugad, tura a ccix, ad tečč-it neɣ ala? Tis snat daɣen, sɛiɣ ssual ttani. Mi truḥeɣ ɣer ttarawiḥ, tellement sɛiɣ la sciatique, ur zmireɣ ad beddeɣ s waṭas. Est-ce yaǧuz ad ttɣimiɣ, umbeɛd ad kkreɣ, neɣ ala? Ṣaḥit a ccix, tbarek Allahu fikum. Iǧazi Rebbi, ncallah, s lxir. Tanemmirt, Nadiya. Ad nǧaweb ɣef isteqsiyen-nnem. Lyasin, ad neṭṭef qbel siwel nniḍen. Ɛeslama. Axir, alo. Alo, salam ɛlikum. Salam wa reḥma, isem-im, weltma, ma ulac uɣilif. Ɛeslama, mi d-nsel. Salam ɛlikum, ma yella wamek i d-tefka isteqsiyen a ccix? Efk-aɣ-d isem-im, isem-im i wakken. Ɛeslama. Seqsiɣ ɣef usteqsi-agi-nni ɣef zzakat. I tfehmeḍ, sɛiɣ juillet-agi-nni, bon, juillet-nni iɛeddan deg ilindi, sɛiɣ 80 melyun, yezzi-d fell-asen useggas, yeɛni juillet-agi-nni, 80 melyun zaden fell-asen, yeɛni tura akkagi-nni sɛiɣ 100 melyun. Sfehmen-iyi-d la dernière fois belli ad ssufɣeɣ 2,5%, mais ur fhimeɣ ara 2,5%, est-ce que ad ten-ssufɣeɣ ɣef 80 melyun-nni kan i f-d-yezzi useggas, neɣ ɣef wayen i sɛiɣ akk tura di lkunt-inu, yeɛni sur 100 millions-nni. U ssual wis sin, ma yella wamek, nekkini teɛceṛ tagi taneggarut, yeɛni gar Laylat Lqadr, ad iliɣ s lɛada n ccher, ccɣel ur bɣiɣ ara ad ratiɣ Laylat Lqadr, mais lah ɣaleb, ccɣel amek i ilaq ad qableɣ, neɣ amek i ilaq ad xedmeɣ, xas akken iliɣ s lɛada, yeɛni ur zmireɣ ara ad ẓalleɣ, u ad awiɣ laǧer amek akken i ẓulleɣ. Alo. Yerbeḥ, dayen, tfukkeḍ. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣaḥi, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Liya, tura ad nuɣal, weltma-tneɣ-nni a ccix i d-isteqsan, tenna-yak, nekkini xeddmeɣ. Tenna-yak qqareɣ Leqran deg yiḍ, ur ttẓallaɣ ara ttarawiḥ. Tura nekkni nenna-d zgelli-nni acu ilaq akk ad ixdem yiwen, s lxuṣuṣ i 10 awaxir, i 10-agi ussan ineggura, nenna-d d taẓallit d tamezwarut, Leqran wis sin, afiɣ axaṭer taẓallit d Leqran daɣen. Ma yili yiwen yettẓalla, yeqqar Leqran, ɣer Rebbi, yeqqar deg-s Leqran, afagi d taẓallit tezwar. Walakin ma yella teɣra Leqran Lkarim, kadalika lajer-ines meqqar di Laylat Lqadr neɣ di lɛecṛ lawaxir-agi min Ramaḍan. Walakin nezmer ad s-nini teẓẓalleḍ snat ṛekɛin, mačči ḥaǧa. En quelques minutes kan. Ilaq yiwen ad yefhem belli taẓallit-agi ad nɣer, ad neqqim ssaɛa nbedd. Ulac akk aya, la lḥadit i d-iqqaren annect-a. Ad tbeddeḍ, ad teɣreḍ surat Lfatiḥa, ad d-terniḍ Qul aɛudu bi Rebbi lfalaq, ad d-terniḍ Qul aɛudu bi Rebbi nnas, teẓẓalleḍ snat ṛekɛin n qiyam. Txedmeḍ qiyam llayl. Txedmeḍ qiyam llayl, ɣef annect-agi ilaq yiwen ad iẓer belli yezmer ad iẓẓal snat ṛekɛin, yezmer ad iẓẓal ṛebɛa, cwiya kan akkagi, ad yeqqim 3 n dqiqat. 3, 4 dqiqat. Zayagi, afagi weltma-tneɣ, ad s-nini lḥaǧa yelhan i txedmeḍ, walakin rnu ɛla aqal snat ṛekɛin. Akka tt-nweṣṣi. Nadiya i ɣ-d-yessawlen i Tizi Uzzu, tenna-d tesɛa weltma tuḍen, tuḍen weltma-s, tenna-yas ur ttẓum ara. Neṣṣeḥ, tenna-d tesɛa les angines, tefka-yas tisegnit, après terna la fièvre deg-s, yeɛni, neẓra ma yili yiwen yesɛa lḥumma-agi, yettiwɛir wakken ad yuẓam. Tura acu ad d-nini, wagi mačči lehlak, yeɛni, iqerḥen amek neẓra, umeɛna, daymen nekkni iḥtiyaṭan. Lɛulama qqaren-d ula ma yella yugad, yezmer ad t-yečč. Yugad, yugad ɣef tudert-is. Ur sɛi ara nniya ad t-yečč, walakin yugad. Am tayamum, lɛulama tayamum. Ad tugadeḍ ur tḥelluḍ ara, ad tettayammeḍ. Mačči alamma aql-ik bien, non, yezmer ad yili yiwen atan deg ussan n ddwa, yettawi ddwa, yugad ur iḥellu ara, ad yettayemmem. C'est la même chose que Remḍan. Lbadil-ines acu-t? Lbadil-ines, ad yečč, bad ad t-iɣrem. Akka i d-yenna Rebbi subḥanu. Ɣef annect-agi nezmer ad s-nini ma yella tugad, ur tezmir ara ad tefṭer, yeɛni, yiwwas, yumayen, 3 ayyam. Ulac uɣilif. Ulac uɣilif fell-as. Ulac uɣilif. Ad ten-teɣrem mbeɛd mi yekfa Remḍan, ncallah.